Tes, tes. Cek, cek, cek. Oh, ini yang tadi ya. Ini yang lebih tadi. Cek, cek, cek. Cek, cek, cek. Tes, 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 tes. Cek, cek, cek. Satu, dua, tiga, satu, dua, tiga, satu, dua, tiga, cek, cek. Cek, cek, cek. Tuh, keyboardnya dimatiin, Kak. Keyboardnya dimatiin. Nyalain. Maksudnya play lagu tadi aja, tempo aja, tempo. Udah, diemin aja.